Omulabirizi wa Bukedi Diocese ali procession. Twanirize abalabirizi n'abasumba n'engalo n'omuzira. Police band nga bw'ejja mu maiso okutuwa olwembo olwo olw'ekikumi 46 tubaire tukaluwoomerwa. Tuli kubona the Right Reverend Patrick Wakula yena ali n'ife mu procession. Tuli kubona Right Reverend Paul Zinda omulabirizi w'e Mukono eyawummula ate nga mukwerume wa Busoga alina omumbeeda. Ssebo tukwaniriza Subdean wa Cathedral the Reverend Canon Dr. Joy Mukisa Isabirye tulinaye. Tukwaniriza Maama Vicar the Reverend Canon Mathias Katiko n'abasumba bangi tubaniriza ino. Ate nga tube tukali awo ni Nnabagereka wa Buganda Lady Sylvia Nagginda yena atuuse. Police band, please give us that song. Tweyanziza ino police band. Basebo ni banyabo kambasabe tukubire ku police band mu ngalo. Omukolo guno tuguteemu nunu, tuguteemu eivuti, tuguteemu eisanu. Kambasaba abatyeme mu tenti eyo twebaze police band olw'okutukola obulungi okuva etwatandikiire. Engalo n'omuzira omusoga kanguwulire. Kanongere okuwulira omuzira basebo ni banyabo. Kale era wendogerera saawa eno ekanisa abasumba bali kwingira. Ndakubasaba bwe banaatuuka awo ku gate twida kwemerera twena twena. Police band eida atukulembera n'olwemba olwo lwa 146 nti katumusinze Katonda waffe. Kasita kwaya enaatuuka awo ku mulyango twena twena twida kwemerera, twida kwebeeda, twida kwesitula, twida kugangamuka tusobole okwaniriza abasumba baife bakulembeirwa mu kwaya Christ Cathedral Bugembe, Busoga Diocesan Choir, Central Busoga Diocesan Choir, Kazo Choir. Basebo ni banyabo banumye banekanekaine omukolo gwa mwene mubagwaire ekitiibwa. Era nga einuma wa kwaya tulinayo ababuulizi bali awo, bamaama baffe, bamukyala abalabirizi bali awo, bairibwako abasumba n'abalabirizi ni ssaabalabirizi wa Uganda. Basebo ni banyabo, ndowooza nti buli omu ofunye akatabo kano ak'okusaba, era nga kwaya wenaabe etuusaawo ku mulyango twida kwingira n'olwembo olwo olw'ekikumi 146 katumusinze Katonda waffe. Twenda okwaniriza abakulu mwena mwena, era nenda okwebaza Honorable Veronica Kadogo, weebale okuteekateeka obulungi abagole baife bali kutyama, olikola omulimu gwa kitiibwa. Twenda okwaniriza maama waife ow'ekitiibwa ekisengedde Rebecca Alitwala Kadaga ng'atuuse, n'abakulu mwena mwena abali muno kifo kino. Basebo ni banyabo, kambasabe twemerere, kambasabe twemerere twena twena. Let us all rise up as the clergy entourage comes in ng'ekulembeirwa kwaya. Kansabe police band ni organist mutukulembere mu lwembo olwo 146, 146 nga twingira. Kwaya tuli kwingirira ku lwembo lwa 146. Olwembo oluli ku lupapula lwa kusatu. Banange tuli kubita munda mu tenti ey'enene, tuli kubita munda kwaya, tuli kubita munda mu tenti, tuli kubita munda mu tenti n'omuli enjira etuleeta mu kanisa. Tuli kubita munda mu tenti n'omuli enjira etuleeta mu kanisa. Kwaya tuli kubita munda mu tenti. Twenda okwaniriza Ssaabalabirizi wa Uganda, basebo ni banyabo, kambasabe omuzira n'engalo. Twanirize Ssaabalabirizi His Grace the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu ayingirire mu kanisa, tumwanirize n'engalo, ali kulembera saaviisi eno. Bandi twidajja mu maiso n'olwembo olwo, tulwiremu, tulwiremu, twidajja mu maiso n'olwembo olwo. Twenda okwaniriza abalabirizi nga bali ni Ssaabalabirizi, omulabirizi wa Busoga, the Right Reverend Dr. Paul Moses Samson Naimani Mukembo. Sebo tukwaniriza omulangira. Twenda okwaniriza procession the Right Reverend Dr. Mike Alonso Sanchomia, tukwaniriza sebo. Ndibona procession the Right Reverend George Bogere Egesa. Ladies and gentlemen, let's all rise up. Let's all rise up and welcome the Archbishop. Atwemerere twena twena abasewe ni banyabo buli ayisa mu Katonda ekitiibwa ng'atwedye mu service eno. Atwemerere. Abali mu tenti eyo kampulire omuzira n'engalo kubanga Ssaabalabirizi atuuse. Engalo n'omuzira abasoga tiguwulira. Omuzira, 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 twanirize Ssaabalabirizi n'abalabirizi. Banange tutakowa kuba muzira nangalo. Ssaabalabirizi kaatuuse. Omuganda agamba enawusa etuuse ku nyooge kiweiremu bwekiba kiswa kigiire n'amage kwaye enumye olunaku lulungi ino tubaniriza abasebo ni banyabo.